Ah, fue puta rayador ese casco. ¡Uepa! ¿Pero qué? ¿Y ahí qué? ¡Ay, marica! ¿Está bien? ¡Epa! Pero no me das vueltas. Me asustó. 1, 2, 3. Gasolina, no. Mis 15.000. Mira al frente. Otro. ¡Quite la moto! ¡Quite la moto! Aquí, aquí. ¡Eso! Porque si no, no pega ya con los palos. Esa vaina. Por eso no quería. ¡Oh, puta! Tanto que mariqué para no mojarme. Me asustó, weón. Yo también, weón. Yo pensé que se había jodido. Ah, no. No porque las defensas no me dejan que la moto le caiga. ¡Sí, marica! Dígame que grabó la caída de ese marica. Perfectamente. Sí. Sí. Yo no.
Los otros. ¡No! Se me ¿Está bien? la bota con orrea. 1, 2, 3. Me cayó bien al menos. Oh, Uy, ¿qué pasó ahí? es refrigerante. Ah, no jodas. Ah, fue puta, el radiador se cascó. ¿Se cascó el radiador o qué fue? Sí. No, la gasolina. Eso es gasolina. ¿O no? ¿Seguro? Ah, no sé. Nunca olió refrigerante, la verdad. Voltémosla para acá. Pero tiene que ser refrigerante. ¿Qué color es? Azul. Es ese. Espere, la ayudo a botarla. 1, 2, 3. Eso. Anterior. Claro, marica, lo que bajé. Pegó con esto. Yo creo que pegó fue con esto. Sí, se pegó con eso y baila. Pero ahí sigue botando. ¿Sí? ¿Harto? Sí, ahí sigue saliendo. Ya chorro. No, pero ya no. Si la pone derecha, sí, pero ahí sigue boteando. Pero es gasolina. Eso más es gasolina, ¿no? Es refrigerante. Es que es azul. Está caliente. Eso es refrigerante, güey. Es el refrigerante del radiador. ¿Qué va a hacer? Yo me volé desde acá, weón, hasta allá. Sí, yo. Órale,